So tú gafa na Pokémon Go then, yeah? Ní gafa agus smála mí. Niall O'Tuathail cé mar tatú? Ar fad. Inistú go tíar céir anas tú. Is pholaiteoir mé, agus bhí mé ag an tóchán cúpla bliana hin. Ní raibh mé tofa, bhí mé an gcearr chun a bheith tofa ach an chuid is módúán bhím ag gobar is asanna san Alban ag feabhsú an choras leis bhfuil an sin agus bhála mé sin íana an éireann bhála a bheith mar sláinte. Cén rud sppraig tú dul am obair dhéanú sa réimse seo? Níor ceap mé riomh mé pholaiteoir ach tar éis an th thola banca 2008, 2009, 2010 tháinig mé rás ón Africa bhí mé ag obair an sin agus bhí mé fort de feachta Stephen Donnelly Kilmantan agus tar éis sin bhí mé fort mórdan bhí an pholaiteocht part mórdan a síl tar éis sin. Sa sin thar bheith simú, mar is dotha go mbeadh neart airgid ag tastal le bheith de pholaiteoir. Is caitheann tú takeíocht ó de chordaí agus de chláán agus daoine bhfuil ceapan tú go bhfuil tú chun difriocht dhéana so caitheann tú a takeíocht sin rá ach tá sé chostasach ní bháin do na fóstéir agus na biológaí ach freisin tá fáistí bhógagam agus níl sé féirtear a bhean céile a bheith ag torcúna do na fáistí an táim fád bhfuil tóchán arsúil. So bhíon babysitters le álagan agus caithimid béle takeaways all chun an brú sin a tuairt amach chun bailile. Na clán óga go inis, bhfuil sé Jackar am sir a ail chuna bheith crothú thart láfa mar sin? Tá sé. Ach tá mí níos fearr inis le sin mar nuair bhfuil mé a fichadaí le bhí mé ag obair beidir 15 ó gach lá. Go sé do bhharil faoi Donald Trump? Well, ní éitim leis ar churbh. Conas a dhéalaonn tú hain le ais ólas a tadúilteach fut? Tá rud faoi, so cá tú a bheith éisteach agus ag fáilach céim fáil bhfuil daoine dúilteach nó. Ag an am céine níl tú an gach duine chuinál sásta. Agus má bhfuil tú ag ggéanam pholaiteocht i ceart, ba daoine mí hásta leat. Mas tú Niall nó i d haithhéin a bhfuil chuid mhór brú ag buint leis an bus seo? Tá brú mór. Níl daoine an nóir bhfuil si bheith fechant 5 seconds an seo agus 10 seconds an seo ar ní meán sóisialta nó radio nó telefís. Níl siad an tú aithne bhairt le go thomláin. So caitheann tú d'íhil a dhéanamh an teachtar chuir amach agus do fearsanta chuir amach ach caitheann tú an difriocht chuir idir céir de ceapan daoine fut mar pholaiteoir agus an duine bhfuil tú. Bhecinn tú hain éon athrú ó tháinig meánthóisteachte agus an tionchar a bhí aige sin ar dá fósta? Yeah, well, tá tionchar mór mar tá agus níl mar tá sé an éasca le meán sóisialta bheith éisteach le daoine, so sé an tá bheith ag éisteach le daoine sa pholaiteocht. So le meán sóisialta tá an chuir amach suoinmh agus ag éisteach le daoine céir de ceapan siad faoi. Bhfuil do céim gachrá ar sa tócin na bhí sé ceann a bhéh leir leat? Gur míle an bheal.